Paunak a lian 29, a neu 1 pan 27. Kihilh napi-in a mang nuam lote bawlphat zawh nawn loh dongin kisia ding uh hi. Midikte in gam a uk ciangin gam mite lungdam uh a, migilote in a uk ciangin a gam mite thum uh hi. Pilna a deih mi in a pa lungdamsak a, numei paktat tawh a kikhawl mi in a neihsa teng lawnmang hi. Thuman in a gamta kumpi in a gam kipsak a, sum bek a ngaihsun kumpi in a gam siasak hi. A man lopi-in mi khat mawkphatna pen a awk nadingin thangsiahna ahi hi. Migilote amau mawhna sungah awkcip a, midikte ahih leh suakta-in lungdam uh hi. Midikte in micimawhte ading thu khual uh a, migilote in tua bang thukhualna thei lo uh hi. Thu a khual lote in khua sungah buaina lianpi piangsak a, mipilte in tua buaina daisak thei hi. Mipil khat in mihai khat tawh zumah thu nei leh mipilpa tungah hehin zahko a, phattuamna piang tuan lo hi. Mi a that nuamte in a thuman mi mudah a, midikte in a thuman mi hu uh hi. Mihaipa a hehna bangin kampau in gamta gawp a, mipilpa ahih leh ki-ipin a hehna damsak hi. Kumpipa in zuau thu sangin na sem leh a nuai-a ulian khempeuh zong zuau genin nitum ding uh hi. Mizawngpa le mibawlsiapa a kibatna uh khat om hi. Topa in a nih tuakun mittang guan hi. Kumpipa in mizawngte thu a manin khensak leh a ukna kip tawntung ding hi. Ciangduai le taina in pilna guan a, a kikhahkhong ta in a nu maizumsak hi. Migilote ulian suak le siatna khang semsem a, ahi zongin midikte in amau mit mahmah tawh a gilo uliante zakiatna mu ding uh hi. Na ta thuhilhin tai lecin ama hangin na kipak ding a, na lung hong kimsak ding hi. Pasian lamlahna a kizuih lohna gamah gam sung mite phengtat gawp uh hi. Pasian thukham a zui mite ahih leh a lungdam uh hi. Kama hilh lel tawh silate pil zo lo a, a theih hangun hong mang tuan lo hi. Thu ngaihsun loin a pheng paupau mipa sangin mihaipa adingin lametna om zaw lai hi. Sila khat a neu tunga kipan limtakin na khoi hangin a tawpna ah nang hong hehsak veve ding hi. A heh pahpahte in kitotna piangsak a, a heh baihte khial thei tawntung hi. A kiphasakte in niamkhiatna thuak ding a, a kiniamkhiatte in pahtawina ngah ding hi. Guktakna sungah a kipawl mipa ama adingin thusia zongpa ahi hi. A guktakna pulak le amah gimki pia ding a, genkhia kei le lah Pasian in samsia veve ding hi. Midangte kihtakna in hong lunghimawhsak a, Topa muanna in hong lungmuangsak hi. Mi khempeuh in gam ukte maipha ngah ding hanciam ciat uh a, ahi zongin Topa kiang pan bekin thutang kingah hi. Midikte in migilote mudah uh a, migilote in midikte mudah uh hi.